Follow Bro Time on TikTok dan YouTube jika anda mahukan more Liverpool and football content. Liverpool finally menang 2-0 menentang Fulham di Anfield. Mata yang cukup penting untuk kita secure Champions League spot untuk next season. Walaupun suasana sedikit suram kerana fans protes untuk kenaikan harga tiket, tapi ini talking points aku untuk perlawanan malam semalam. Jangan salah anggap, kemenangan ini bukan dari the brilliance and tactical genius of Ancelotti, tapi it was down to individual brilliance daripada players. Cara permainan kita semalam agak spaced out. Kebanyakan passing pun kita kena ball to feet. Tapi satu benda yang positif semalam, kita dah start pressing balik. Players mula pressing bila Fulham mendapat bola. As predicted, Arne Slot rotate the players untuk bersedia menentang PSG. Gravenberch, Ekitike, McAllister dan Milos Kerkez semua direhatkan. In comes Gakpo, Curtis Jones, Andy Robertson dan Rio Ngumoha. Starboy kita, such an exciting player. Every time dia dapat bola, dia bagi kita that burst of energy. Aku berani cakap di sini, he is our best winger in the team. Dan what a goal by him. Ini semua down to individual brilliance of Rio Ngumoha. Dia adalah seorang player yang memberi threat to any opponent. Andy Robertson di left back just feels right, doesn't it? Dia tak cuak. Dia juga ada sefahaman dengan Rio Ngumoha di sebelah kiri tu. Berapa lama dah kita punya players ni tak bersefahaman sesama sendiri. Kita akan merindui Andy Robertson season depan. Dan Mo Salah scoring again di Anfield. Kita kena celebrate this final moment from both of the players before they leave the club. Although Rio adalah the official man of the match, tapi aku kena bagi a special shout out to this player, Dominic Szoboszlai. Untuk aku, a deeper role in the midfield is his best position. He needs to be the marshal. He needs to be the quarterback untuk kita season depan. Dialah yang membuat tackles. Dialah yang membuat pressing. Dia juga yang membuat all those passes, opening up play. Maybe dia dah sedar yang musim depan dia akan memikul tanggungjawab yang besar. A solid 9 out of 10 performance by Dominic Szoboszlai. Next game, PSG. Bolehkah kita bawa this performance menentang PSG nanti? Kita tengok sajalah.